Ӏабдул-Мажид, хӀанз хьай къамаьлага хьоадар Ӏа вайна паргӀато алар. ТӀаккха укхул хоза паргӀато хургья вай мохк хьакхелла 25 шу мара дац. Цхьабакъда вай мехкара кем хьалагӀатта, Мадинате, Макке Ӏодоссаш йола из хилар доккха ниӀмат деций из, Мажид? ХӀанз вай дай дӀабаха беце цхьа хӀама сатувсаш. ВаллахӀи, да, доккха ниӀмат ма да из, вай цун хам бе а ма беза. Вай хам ца бой Дала из ниӀмат карарадаккха тара ма лу. Вай цу ниӀмата хам бой Дала вай совдоахаргда ма да, доккха ниӀмат ма да из. ГӀаш бахача а, гӀаш дӀабахача, шоай дӀакхоачалургболаш хилча, шоаш никъ ца а бехкаш, шоаш дӀа а бахийта, цӀабайтаргболаш хилча, гӀаш гож лувзаш цига баха цӀабоагӀаргболаш, иззал чӀоагӀа цу хьажий цӀенца, цу Маккаца, цу Мадинатаца а чам болаш дӀакхелхаб-кх вай дай. Цар даь долаш дола дуӀаш жоп а денна, Веза хинна волча Дала ер паргӀато кхоачаяьй, Веза хинна волча Дала ер паргӀато дӀа ма йоаккхийла тӀехьарча замангахьа, хьажол де аьттув боацаш дале а, е хьажол дарца бала боацаш дале а, ворхӀ шера хьажий цӀен го баккха аьнна саг воацаш латтаргда хьажий цӀа. Цул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала дӀаайдергда из яхаш къамаьлаш доагӀа. ТӀаккха доккха ниӀмат да, Даьла ниӀмат карара ма доаккхалда вайна.